Receipt copy la dolo. Receipt copy la. আহিলে নেকি? Dak non SP office, SP bungalow athengno si nelitum song party kadokave nelitum nangchingrumlo. Nangkok atheke lapu henlo, nelitum non SP sir pen kachingkiji aphansi nelitum dak arjaplo. Acha, alam lapu henlo, nangtum kadokave dak chinilo tahai lo. Nelitum APHLC Organizing Secretary akehai Kursing Timung aphan pini arni kangsam apor KSA Inglongpho atum lapen dak KSA Lumding Road Khomsong Rongpi alangtum a-group atum damsi alangtum nelitum Organizing Secretary Kursing Timung akehai aphan kidnap pondet pusi nelitum birta longlo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung abang lapu henlo. Alanglitum lapuson asai langdo ke keklem ke lake therak meme akam si alangtum klem ronglo. Athema KSA pulote Karbi Lo Charli Asong pulo tangte lake khei aphan si amoi arbung pusi itum kadokave tame alangtum aphan ning chethe. Seta pini arni ke lapuson kachiki atum aphansi non ke alanglitum si methang akhei aphan lapuson sai langno keklem ke lake isi Karbi Lo Charli Asong pen chenglok kadokave aphan isi kangting atovar kepaklang pon keja pon ason nanglo pini. Athema alanglitum pini kakidnap pon ke labangso akakidnap alamthe aphurkimo ke lake non pen labangso apirthe sining ruri tiktak tiktak ke lake dover bo. Je 2023 aningkan di, non laso pi chiklo lo ho, September, October chiklo. Tarik 10 di. Tarik 9 arni KSA atum. Di, KSA ta non ke do pusi itum pu nangkokpo. Mirjeng Kro group lapen ke Khomsong Rongpi a-group. Alanglitum APHLC asong japo aphan kidnap pon chek labangso arni lason son puke phurkimo lang ke dovekpo lake. Lasi alanglitum lake charju nangkokpo lake. Lasi nelitum ahin pen alangtum aphan kipu angtung ke, kani angtung lapu henlo, lapuson asai langno abang ke nangtum, itum akhei aphan paklang deri. Non klem tanglo, klem tanglo kevangthu arni ke lapuson klem deri. Jongsi nangtum lason klembom lang pulote Karbi arat atum ke, Inglong arat atum ke, nanglitum aphan aning kachethe abang kavedetpo lake. Pini nangtum keklem pen apot penang an itum Karbi arat aphan isi aning keduk ason nangplangpo la. Lasi lapuson asai langno ke mo nangphi ke katengne kabhul pen klem-ik deri pusi nelitum ahin pen alangtum aphan pare dun ingtung. Athema non pare dun nangkokpo. Di, alangtum lapuson asai langno keklem ke lake therak meme alam pen lapen ke itum akhei aphan isi kanghok thepik hangjang. Lake nelitum chini ateng pen alangtum dom kechepaklang. Nelitum klem un hai un. Ajat nelitum klem un bai chuma hathai mene. Sitame mathanon itum society aphan ke alangtum keklem abang ke di lake chokchepik akam si lake klemlo. Therak meme alam lake. Lasi kopi alo charli asong ma. Labang ke nelitum ta isi arju nangkok alangtum aphan. Alangliphan komantu si ke kidnap lapen ke kodak si kidnap. Kodak si kidnap lo. Nelitum kachini ateng pulo tangte karjulong ateng pulo tangte Howraghat pini ahem along pensi alangliphan dhung pon ring si joborjosti si gari thap pon thap pusi nelitum birta long. Baje ko-an apor sa? Baje 7. Arni kangsam baje 7 amalom pusi. Lasi nelitum karjulong ateng pulote penang an gari chejeng pata arjulong. Hum 25 bak gari do pusi apot nelitum birta long. Lasi lapuson akam keklem abang ke komatsi kapingkhan ma, komatsi ka-instigate ma lake. Komat abidi ma lake. Lasi labangso abidi abang ke bidi langno penang lo lake. Lasi alangtum lapuson keklem abang ke di lake therak meme alam penang lo lake. Lasi nelitum ahin pen ke alangtum aphan kipu angtung abang lalo. Jongsi akehai Kursing Timung akehai aphan komane jongsi ardepdet, hingdet, bap areng pesodet, ba alangliphan nangloledet pulo tangte kevangthuji arni APHLC asong pen ke itum ingtang kring pen chesongji. Alanglitum labangso keklem ajok, labangso asai langno keklem pen ajok alangtum ardiklui. Labangso, halabangso kesung anong nam ke alangtum ta arju nangkokpo lapen chechak nangkokpo lake. Athe nelitum ta langdingdelo. Langdingdelo nelitum ta. Athema alangtum lapuson asai langno keklem ke lake Karbi arat atum si langdingdelo ti lake. Ma pulo dong atum. Alam nangkelang. Alangli kopi akaheno asai si klemlo pini Karbi arat aphan si alangli karjap. Oh, labangso akimi akam keklem pen apotsi alangliphan kelang silet. Jongsi akenang do pulo tangte nelitum party president do ke. Party president lo vang ra nangchingki thanon. Kachingki chethan solution vangji mati. Kachebohong, ka-kidnap pen apon ke lake solution vangve. Alanglitum si dak Karbi Anglong aphan monsam kebi ingtung. Ba itum inglong akhei itum ning isi do nangji. Mesen nangji pute kachingvai pensi mati. Mane nangtum konane adet along theklong ma, ka-kidnap pon, kachebohong ponsi adet along monsam vangji pusi nangtum arjulong ma. Arjulongle. Kachingki chethan masi negotiation angbong si kadokave akam ta solution vangji mati. Kursing Timung aphan kidnap det pu pen nanglitum karjulong pen nanglitum pen step kedeng pon pini eson do ma? Nelitum first step kedeng ke nelitum thana damsi nelitum first information nelitum FIR pilo. Alangtum aputhak. Komat against ma ma hon ne? Against abang lalo, amuhe ta neli pulo. KSA la Mirjeng Kro, lapen ke KSA la Thomson Rongpi, Lumding Road hedi. Alangtum aphansi nelitum pilo. Athema alangtum si ponlo pen nelitum birta long pemelo. Lalo. Kopi athesi alangliphan kidnap lo? Alangliphan ka-kidnap athe ke lahelo, nelitum kachini ateng pulote ladak non itum Howraghat LA arlo Sainik School hedi, kebiji pu. Labangso alam aputhak abangke KSA Thomson Rongpi abangke mesen pusi kipu. Dak itum aphan development lo, itum akhei itum dak charlidun longpo lahai si pu le. Di. Kalang. School kebi ke kaheno kali. Sita non jitu school kebiji adim, hala ke itum Karbi arong pina. Karbi arong abang ningkan pharo pharo pen bang kedo kethirtang adim, sai kechuti ke adim, halaso adim latum eviction arplung lapsi school kebiji ke kopi ale lo. Di, neliphan bisar alam, neli akangtui angdeng le neli ledun sita. Di, akemenei ahormu le neli long sita. Ne khei jongsi virdetlo pulote ne kedo along le si avedet pute kopi ale lo. Ra school bidan pu sitame, Sainik School bidan pu, tumi itum akhei jongsi hadak avedet pute ale kopilo. Di, lasi school kebi nangji pulote ahokpet pachingthur nangji pute athai dolang. Non PGR VGR alongle nang ta khali ke. Pipa hadak bian dedet. La itum Arleng mate Karbi arong det lo ma lason school kebi nangji ke. Lasi laso aputhak Thomson Rongpi ke mesen pusi kipudun amat labangso alam si alangli Kursing Timung ke press meet along puke lake chokche, alangli kaningje lake chokche. Pu kaningje ajoine si alangphan kidnap pon. Di mo chinidun ateng pulo tangte. Lasi lapuson ke lake kidnap meme alam ta kali. La asapso alam si lapu-an latum kehingno akam keklemdet pulote kevangthuji arni khei aphan latum japon thekji ma kemesen akam. Laso alam kelong komatne kepaklem toi ason nanglitum kahonthe do ma? Alangtum aphan. Nelitum kachini ateng pulote kamatha ateng pulo lake honthe meme ke lake BJP sorkar lo, anu kaprek kalilo. Athema Thomson Rongpi atum kaiketa lake BJP chelang rapet mati di. Lapen ke non la keklang dak ke kalilang la non Mirjeng Kro atum, alangtum abangke. Sitame nelitum ta arlo lo birta long alang ta lasonsi alangtum alongsi dunbom pu nelitum birta long. Sitame la non Thomson Rongpi abangke lake itum theklong lo, lake BJP a KSA lo ke lake. Lasi alangli aphan lake de, lake jongdak lo lake. Lasi alanglitum lason asai keklem ke alangtum kamatha pen keklem kali lake. Chiniji. Si komatne kaheno dak abang ka-instigate do ajoksi alangtum lason, lapuson keklem hai. Lasi alanglitum ta kaheno alam kapingkhat along ke alangtum ta kroidunde nangji pulo. Athe alangtum KSA lo mati di. Lalo alam abangke. Karbi Lo Charli Asong pute ke Karbi akhei aphan isi amoi arbung ason. Kadokave ta itum chinilo, seta pini ke amoi arbung cheplang ke lo nangke amoi arbung chepabobdak lo latum si. Choro lo. Alam. Dulu, tension orang dulu. Hello, dak, kita hem doma ma. Kali la proper information ma kali ma la ta.